Oras madihamu sudi akka dongan macelas roa pajupak kita muse di pertanyaan pala boroha di kanal YouTube YKB Bahasa Tuba. Ia si pagusor-gusor nerohata saonari ima nasia buku wasiat nomor dolan di pauba gabe batu persuhi. Nah di enet siap pesalme 110 ayat 2 ayat 14 sahat 24. Jala nagabe ojakan ni si pagusor-gusor ta ima nasian ayat 22 nama dok. Batu naung binolokkon ni akka pade bagas ima jadi batu persugi. Di pauba gabe batu persugi. Isebe nasomanada manang maboto Walt Disney. Sadahala nagudang rumang ni pangalahona na boy mabahin buhini portibion lam hiras marhite ragam ni film turi-turian na margobaran sosoni muse inganan parnyaman na mangguhiroha dak say piga na maboto parngulon na julo na marasikian siyan akka na niulana na bahen terberita kuarna. Di pasoho uluan ni perkerejuan na doibana sian ulaon na. Siala di ida uluan nai akka pikiran na dang makehe jala dang maraga. Malai pernidaan ni uluan nai dada gabi mabay moru hiras ni rohana mula ulang. Hehe rohana mabay Mickey Mouse. Nagabi mula ni habong galon ni guarna. Mula mangyut tepat doan ni parpesal menon tudus ma ngolu ni si disnyon tu batu nabi nolokkon yak kapade bagas. Ima nagabi batu persugi. Bui masa peon ima siala ni debatado gabi hagugoon dot haluaon ni colma. Tulus tu batu persuhi ngulu ni jolma di pauba gabe dasor na mangaliok kagugun jala dasor ni hanguluan ni akadongan na asing dope padohan ni parpesalmen nang digohi di diri ni Jesus dia bolok ko jolma na persilak ko ni do ibana alay tu kehe do ibana jala gabe batu persuhi diakka na prosea tu ibana. Hamu akka dongan ale-ale ni YKB namar hata tubao. Ra kita behiado makilala partikian songon nama satu mata disnyo di pernidaan ni torok zolma tu marguna behita alai molo di bata gugu otta dot halu otta tunga hama padohan ni natorobi tumat say argado hita di panatapan na tung olo do ibana mangubah hita gabe batu persugi. Alani terus memangula mabahin na denggan pahebang naboy mangurupi dongan mangula dan dia bolok ke portibio kita. Songoni mazolo pertanyaan atas sadarion unang lupa like subscribe jala sagiyo tuaka dongan na asing muse. Di pasu-pasu Tuhan Yesus mahita. Marhita inunga parsidot tamuna patolasu barita nauli rap dohot ikadion. Say di pasu-pasu Tuhan taima hita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990
atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.